Aguray basit, takas lang. Hanak samot nga napintas tata. Aguray ka, tamang biro ka pa iti lipstick ko. Ag lipstick ak mamat, at natikas takat may mayat nga buyain nyo iti rupa. Aguray ka, taberukag. Nakabiro ka iti lipstick ko ni. Ag lipstick ak mamat. Ipakita ko mat, next pirate, no makita yun. Ang lipstick ka garuta, pumintasak mamubasit. Kini, tabibig ko ni, ag-drag race, ag-bikta-biktak pa yun. Ang gurabi Kastilaan ni, Itang balain mo tibasit, asa nagdamot tibuya naman. Kanahamo nga, napangit mo iti tsurak. Di ka din, nagtintasak ko. Ay naako, dati nga bibig. Uri na po school. Tikas tam, papintasan pa yung mat. Pagmahan tayo mga napangit din. Ti camera, nabibuyaan da kayo. Apo kayo. Kat, tatagarod. Tanalpasak mo ng lipstick. Napintasak mo ito. Nakita yung mat. Tata, adalang basit may istorya, mga Kailocano. Dati garo. Idi, gamin. Dati pamahiin, dagiti babakit. Lalo nilulang ko. Di pamahiin da idi, ado. Ngam, madat lang malagip nuan niya dagit jay duduma. Iso nga mang tidak laeng, iti lima. Lima pa'y laeng, at isumo laeng, ti mapanunot ko. Ituloy kong tumanin, ano mapanunot ko dagit jay duduma. Kat iti maysa, nagsumitlat ka nun, lalo naman maliman, mga alas 6 ti malim kas jay. Kuha ka no, hangka ka no nga agsaplit-saplit, uno sa angkat hangka ka no nga agbato-bato. Taamangan ka no makasaplit ka tahan mo nga makikita, uno sa angkat makabato ka tahan mo nga makikita, kas jay ka no. Apo, ayang kado pamahiin dagiti babaka. Itagarod, iti may kadwa. Kastoy. Nupasmado ka no ta imam. Wano saan, tasakam. Yung kakano, ado tinuang, timbaka. Tapno tikas ta kano, adi kano, urayam kano nukwadi, umununa nga takin. Oh my God! Wano sanwang, taiso kano itayam, di imam di dyan to ubot itinuang mo baka. Iso kano, iti pag-apros mo, tapasmado nga imam. Tapno tikas takat malaingan. Nya laki din, di nakadugdugyot mo tikas jayon, mga Kailocano. Kasi may katalo tayo garudan, may katalo tayo, hindi gamin kubingan, nagluto or hang kumutang-mutag lutong kat, istibisak mo lakan, hindi gamin, nagisaang nilulang ko, makinig nistibisak, gayan ti pag-apuyanda. Tapos, hindi gamin ubingak pay, kumanamtaak gamin, kasi nagluto makin inistibis. Tatakunana nilulak, madiak kanuwag kang kanta, yan sangwanan ti apoy. Apaya ko nakit ibaga namat nga, hanak to ka no makaasawa. Ay, magbaga ka nga kasjay, kataan nyo matatakit makaasawa akmat, dahanga pagpudno, di gadi. Kadati garon, iti may kaupat nga video, iti pamahiin, nga itid ko kanyayo. Kuha ka no, gayam. No, kano, pamahiin da giti lululang. Babakat, amo yung utini, nado pamahiin da niya. Kuha ka no, kastoy. No kano, DJ, nanagannan. 2,000 years later. Kuha gayam, malagip ko, nadya may kaupat, pamahiin ko babako. Tagamin, nilulang ko idin, nung nakatudukan niya na dayja aklo. Ibaganan ko nga ilisim, kano. Hami ka mga itudtudukan niya na. Apaya ko nami Kati ko na nga ikat, madi yung isang sango kanya. Taka na yun, dakto nga pagpabasulan ko na. Ako launa yun. Arte na nilulang ko idin niya. Apo. Kat dati garod, itilasan, panglima ko, mga Kailocano. Bagakon.
dan gusto na dito nga video ko, tadod na magbayakan dayon. Kat, alang arod, mga kailokano. Bye!